Zanlei hi ka thinlung put hi phundang tein um ka thinlung hi um, kan khua kan ram caah hin uh, kan tuah khawhmi uh, phaisa in siseh chawva zong in siseh ti uh, kan tuah khawhmi um lo natein hi ti bantuk te i uh, mipi sin i uh, kan hmuhmi kan kan hmuh ning kan langhter atu i hiti bantuk ka rak thu ka rak thut ve mi zong khi uh, kan khua kan ram caah nihin ni i do ka thlen mi pakhat a si ve timi mu do thlennak ah kaa tel ve mi si timi te thinlung put te kha a um i nihin ni tuzan lei ka chimh tikah hin kei hi uh, Lai Baptist Church uh, New York ah pastor ṭuanmi ka si natein Kha ka pastor ṭuannak le Lai Baptist aiawh in ka chimmi si lo i keimah pumpak i kan khua kan ram ca i ka hmuh ning te kha si timi te kha ti kha te kha mipi sinah tlawmpal te vun langhter ta ka duh. I kei hi dothlennak hi nihin ni kan dothlen ning hi Rangoon ka um lio in kan khua kan ram a buai lio te hin Rangoon ka um hika hin kan rak phannak kum hnih lawng si rih. I atu ta ni ka thinlung a chuak ngaimi cu nizan ah kan hawile he zong bia kan ruahnak ah kamah pumpak bia kan ruahnak i ka chimmi kan ruahmi te kha ka thinlung a ummi kha te kha pakhatnak vun chimh ta ka duh. Nihin ni kan khua kan ram hi tahchunhnak ah hin atu a bik in kamah Chinram kan ti lai cu ti Chinpi ne Chinram khi Chinland kan timi chungah khan tahchunhnak hriamtlai hi CNA kan um CDF an um CB hi ti bantuk in kan um cio hna le hihi ka thinlung ah zeidah um ti si ahcun zei hi dah ka vun tahchun lai ti si ahcun siibawi he ka vun tahchun lai. Ka zawtnak a si lo le ka zawtnak hi ka zawtnak hi siibawi sin i va kalpi tikah siibawi a thiam bakmi tamadaw siibawi hi ti bantuk pawl kha hopoh nih kan panhmi hna si. I kum khat kum hnih a cawngmi kum thum kum li a cawngmi sin ah va kalnak i Tamadaw kan timi hna tahchunhnak mu kum hra kum 15 kum 30 pipi experience a ngeimi hna sinah hin ka va kal hnga. Cu bantukin nihin ni caan ah khua ka ruah ngaimi cu atu i kan Chin rampi khi tahchunhnak ah CDF, CDF, zeihmanh cu CB, CNA ti hi kan um cio hna i himi lakah hin na khua na ram hi aho sinah dah na pek hnga, na ap hnga, kilventu dingah rak ka ti hna selaw ka thinlung put ning te cun CNA, CNA, CNF ah ka ti ko hnga. Hi te hi nihin ni ka thinlung put a si. Cucaah cun nihin ni ah kan khua kan ram cio hi kan dawt kan ti tikah hin kan i lo cio lai lo na tein hmunkhat te ah hmunkhat te ah hin kan thazaang hi kan chuah sisi ahcun tam tuk kan ṭhawng lai timi te khi ka nun ah a um. Hihi kan hnu lio tu a liam cia thla hnih maw thla thum maw kha lio ah Chinlung media zong ah pakhat te ka rak chimmi cu a bigin kanmah Hakha Thantlang hi ṭha tein hmunkhat ah kan ṭhawn ahcun kan pawng kan kam i kan u kan nau a simi hna zong nih khan kan thazaang ah an ra i fonh ko lai ti kha ka chimmi si. Cucaah cun nihin ni chan ah kan dothlennak ah hin ka zoh tikah a bik in kanmah Laimi Laitlang ah hin ti kan Chinland ah hin hmunkhat te bak ah thazaang kan chuah khawh hi a biapi ngai ti khi ka nun ah a um. A pahnihnak ah zeidah ka thinlung ah chuak ti sia cu tuzan ah Naite hrawnghrang ah khan an chimhmi ka theih i kannih cu pastor kan si tikah tampi zong hi ka chim ngam tuk lo. Nainganzi ramkhel hi ka subject a si lo na tein aho paoh hi ramkhel he hin kan i pehtlaih i ahohmanh aa ṭhen khomi kan si lo. Tikah kei hi Yakheng ram ah hin saupi ka um bal lo na tein kum hnih kum thum deng rian ka rak ṭuan i 2018 i NAD chan ah khan si ka phanh bak in AA le Kawl ralkap kha an i kap. Kan hmaika ah zong ah hin ralkap lei zong siseh anmah lei zong hi tampi kan mit nih a hmuhmi mu tampi a um. Cu lak i an thinlung put te tlawmpal te tuzan ah ka thinlung ah a chuak ngaimi cu annih cu Zeidah si ti si ahcun. John F Kennedy nih a rak chimhmi ko kha ka thinlung a chuak an, an tuzan ah hin John F Kennedy nih khi timi cu ka ram nih hin zeidah a ka tuah piak lai timi nakin keimah nih hin ka ram caah zeidah ka tuah khawh lai timi thinlung puttu kha ngei u a timi kan ngeih ti awk a si timi te kha ka thinlung chuak. Zakheng ram i cu lio ka va um lio ahcun anih cu atu an AA khi ti kan uar tuk hna ruangah kan chimhmi si lo na tein ka mit hmuh bak a simi cu ngakchia mino upa tli lo bak in khan aho paoh nih khin AA khi an support cu. Atu mino tete ka kut tang i vun ṭhan hna zong nih khin lahkhah an chuah bak in hin cu zat ti bak kha an pek bak. Atu nihin ni cu bantuk in kan mino hna zong nih siseh, atu tahchunhnak va ti u selaw, kamah Laimi lak zong ah hin US ummi hi va ti u selaw, minung thong 30, thong 40 hrawng kan um lai dah tiah ka ruah. US ram ah hi mu, kamah Laimi rianṭuanmi va ti u sih. Cucu thlakhat ah hin dollar kha a zaza kan ti bak lo tahchunhnak mu khua kan ruah thiam ahcun tahchunhnak ah dollar fangkul te khi thlakhat ah minung pakhat nih kan chuah si ahcun thong 40 nih kan chuahmi cu thlakhat ah hin tingriat hrawng chuak hnga dollar tingriat cu a va tam cu ti thlen hnih ah va si selaw ting 16 chuak cu asinatein Dollar fangkul te hi thlakhat ah hi minung pakhat nih a chuah pengmi a chuahmi hi kan um ka zum pak lo kan i Laimi cu. Asinatein AA le kan awl tuk hna cu ti kha ti an ti mi an kan ti na tein khika lei i an thinlung put kha kan hmu bak lo. Kei cu ka hmuh bak mi si. Keimah ka uan ṭhan bak zong nih an pek mi si cu mu. Ma cu cun atu Singapore ah khin Yakhain pa ka hawipa um mi. Ani kha thlakhat ah dollar 100 bak an pek Singapore dollar mu. A ummi paoh nih khin. Cucun an khua an ram i atu Sittwe le Kyauktaw le Myauk-U le Kyaukphyu le zeihmanh si cu ramre ti khakha Tantwe khakha tam deuh ka tlunkalnak si. Khaka i a ummi business a tuahmi vialte zong nih khi tax an pek. Tahchunh ah ka va chim ahcun Hakha i dawr a ngeitu hna, sipuayi a tuahmi, chawleh chawhrawnnak a tuahmi vialte zong nih khin thlakhat ah cuzat ti bak in tax an pek cu. Khatin khin an ṭhang te, zei kan ti lai cu, an thazaang kha nihin ni ah an ṭhawng tiah kan ti. Thong nih kum kua ah dirhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah Kamah Laimi zong hi ṭha tein kan lu voi hra voi 20 hrawng i dop bak i khua kan ruah ko sisi ahcun mino kan si ah upa kan si ah hin ka khua ka ram ca bak ah ka khua ka ram nih hin zeidah a ka tuah piak khawh hnga timi nakin keimah nih hi teh ka khua ka ram ca hin zeizat dah zeidah ka tuah khawh ve hnga timi thinlung put hi nihin ni ah a biapi bak tiah ka ruah. Cucu si loin nihin ni ah khi zei kan ti lai cu peace talk rak tuah cang ko ne u. Ah kan tei ti lai lo tiah biasi phai khi mi fim bia ah ka ruah lo kei cu. Mi thinlung pi ca biaruah biachim zong ka ruah lo kha paw kha. Fiang te mu cucu. Cucaah cun nihin ni caan ah aho kan si ah cheukhat pastor kan si pek ah zumtu kan si pek zumtu hrimhrim nih cu kan ram kilven ding khi a biapi tuk ah kan chiah dingmi si tiah ka ruah. Kan Bible ca zong ṭha te kan zoh tikah mu Israel miphun pawl nih zeitluk in dah an khua an ram an kilven mu ti le kan an khua an ram khi lehmah pakhat kan timi Kawl holh in lehmah pakhat mu kanmah Lai holh zeitin kan ti kha thei lo kha te sungh ding hmanh kha an siang lo cu catluk bak in an kilven cu. Cucaah cun kannih zong nih hin nihin ni caan ah aho paoh nih rian a ṭuanmi nih hin cun tahchunhnak ah khin tu ka chim bantukin khin thlakhat ah hin US ummi kan si ahcun dollar fangkul te khi fangkul cu dollar fangkul cu US ummi caah cun a har bak lai lo tiah ka ruah. Kan pek duh le duh lo khi si. Kan duh le duh lo khi si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kan thazaang khi khi zei kan ti lai meithar i tlaih i kan va chuah ve khawh lo hmanh ah khan kha bantuk kan kan hmuhmi kan thil ti khawhnak tete kha dollar fang khat te maw fang hnih te maw tin he chet tiah thazaang kan fonh ah khan cun kan ṭhawng ko lai ti te kha ka nun ah chuak. Cucaah cun atu Dryden timi pa scholar pa nih a chimmi cu minu cu ka tei hrimhrim lai ka tuah khawh hrimhrim lai timi zumhnak a ngeimi pawl hna ca si ti teinak kha mu. Kan ni nizan ti ni kan to le kan tei ti lo hi ti bantuk phun kin khi bia kan chim tawn. Mah kha kha salo i nihin ni caan ah kha bantuk tein khan thazaang kan chuah i hmun khat te bak ah headset tiah thazaang kan chuah ah khan cun kan khua kan ram hi kan kilven khawh hrimhrim ko lai timi te kha kan nun ah hin a chuak. Cucaah cun tlawmpal te hika ah hin atu i a voikhatnak ah donghter ka duhmi cu Pinti Sibuci na pu Lian nih a chimmi khi kei cu kan nun ah hi a um ngaimi a si. Pinti Sibuci na pu Lian nih khin zeitin dah ti ti si cun ဒါမဖြစ်နိုင်လို့တင်ကြီးတယ်ဒါဆိုရင်ပြင်သစ်လူမျိုးတွေမပါရဘူးti cu mu. I hihi a sa kho lo timi hi na ṭial natin hi a sa kho lomi chungah hin kannih pintit miphun cu kan i tel lai lo ti cu. Le a chim duhmi cucu a filo cu zeidah si ti si ahcun tuah kan duh lomi thil cu zeitluk in a foi ko zong ah hin kan tuah kho lo tinak kha si. Tuah kan duhmi thil cu zeitluk in a har zong ah hin duhsah tete in kan tuah khawh tin ti kha a filo si. Cucaah cun nihin ni caan ah khin tuah kan duh si ahcun tahchun ah atu ka chimmi kha dollar fang 20 te maw dollar fang hra te maw ti kha thlakhat ah khin mi, mi pakhat nih dollar fang hra va si ko selaw thong som li kan um si ahcun dollar ting li chuak chuak ṭhiamṭhiam cu te. Atu US ram ummi ah hin ka vun tahchun bia mu kan hmuh khawhnak kha ding caah khin. Cun kha bantuk tete in khin thazaang kan chuah si ahcun meithal i tlaih i dothlennak ah a kalmi hmai a kalmi kan unau kan fale kan u le kan pa le ca zong khan an thazaang a tlung lai cu mu. Mah tete kha aho paoh nih nihin ni chan ah hin hmunkhat te ah kan aw zong kha aa funh a hau i kan thazaang zong aa funh a hau, kan pum zong aa aa funh dih kha a biapi tuk ti kha tuzan te ah hin a kan ngaimi siseh, nehhnu a ngai dingmi zong nih khate kha kan nun ah kan i chiah hin kan ram hi kan dam cem hnga, kan dothlennak zong hi hma kan kal cem hnga timi te kha tuinak tein a voikhatnak vun chimh ka duh. Tampi ka lawm kha. Lio te ah khan ka nun ah chuak ngai le ka thinlung ah phun hnih te ka vun chim lai. A pakhatnak ah sal lungput timi te kha hihi sal lungput timi hi 2020 thim hlan ah khan atu kamah Kawlram i te 2020 election hlan ah khan ca ka rak ṭial. Sal sal lungput timi kha khakha atu tiang ka philh lomi cu ka pa Ngun Mawng Duh Wun Ci rak ṭuan balmi mu, Pu Ngun Mawng mu. Pu Ngun Mawng zong nih khan voikhat te comment a rak ka pek. Ah ka fa, thlang ka ro bak, nang cu na chim ngam ko pa bak a vun ka ti. E kha lio i ka ṭial lio ah khan cheukhat kan hoi kan kawm tete nih hin NAD kha na huat hei ti bantuk te kha an rak ka ti. E ka hua lo ma kha kha sal lungput timi tui kam pu mun nih a vun chim i khan ka lung a rak chuak ṭhan le kha liu ca ka rak ṭial mi te zong kha ka thinlung rak chuak ṭhan i kha te kha tlawmpal te vun chim ka duh. Sal lungput kan timi hi kannih Laimi hi kan zoh si ahcun te kanmah kan theih khawh tawk tein kannih cu ngakchia te kan si. Kan pipu chan in ṭha te kan zoh si ahcun aho nih penmi, aho nih ukmi kan ti cu ti tu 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 chan holh in cun ukmi ka ti ko seh. Kha bantuk kha a rak ummi kan si lo cu mu. Tikah kanmah le kanmah le kan hmunhma te, kanmah le kan inn kan lo, kanmah le kan tappi te ah, kan coka te ah hin facang pong khat ka chuang lai, pong hnih ka chuang lai, cu bantuk meh ka tuah lai ti kha kanmah tein khua a khangmi, lai a relmi kan si. Cucu nihin ni tlangcung miphun a bik in kanmah Laimi mu Chinmi le Kachinmi pawl nih kan khelmi ramkhel si. Tikah Cu bantuk in kan pipu hna zong nih cu kan ram kha fei le nam in an rak kilven, an thisen tiang an rak kilven timi kha hlaphuah thiam atu tleicia Hramh Hmung zong nih khin tampi a rak phuahmi ka ngai bal. I cucu a si komi cu nihin ni i Kawlram ti Kawlmi atu ina kan chim si ahcun kum 70 chung mu i Bama PD dohpi tibantuk i idea ti an concept khi an idea ideology khi ideology khi zei kan ti lai cu a myo ba ta ta tana timi Annih cu kha bak kha Kawlram kha influence tuah a kan duhmi si cu. A kan duh tikah duhsa tete in atu kanmah kan theih hnu zong ah khan zei uh, Chong Sing Chong Phiu an ti maw kha bantuk nu si ahcun Yin Phung an ti maw hei ti bantuk ti le uh, Kawlram i ummi nu paoh si cu tanakha na thuh lai hei ti bantuk tahchunnak mu Kha bantuk tete in khin duhsa tein khin influence a kan tuah cu. A kan tuah tikah cucu nihin ni mino tete nih kan hmu thiam lo i Kawl pawl kha kan uar tuk hna. I kanmah Laimi nakin kanmah miphun nakin Kawl miphun kha a ṭha deuh. Uh, kanmah Lai kanmah Lai ar in a chuakmi nakin Kawlram lei a chuakmi kha a ṭha deuh phun in kan ruah i kha bantuk lungput kha kanmah kan miphun nakin miphun dang kha sang deuh in kan chiah i a ṭha deuh in kan ruahmi idea concept khi khakha sal lungput bak si. Amah bantuk in kan si kho ve, kan tuah kho ve timi I Pathian nih tlawmpal ti ka hmuka rak ngaithiam selaw ka rianṭuannak kong tlawmpal te ka vun chim ta tuah lai. Rian ka ṭuannak ah khin vunṭhan tampi an um. Cu lakah cun Kawl pawl zong kha an um, kanmah tainta kan um dih hna i kanmah tainta a toinak tein kanmah Laimi hrimhrim a cung kan kai ding kha an duh lo ning hi amah Kawl pawl khi. I vunṭhan khi zei ka ti lai cu interview zong kha tam tuk ka tuah hna. Tam tuk kan tuah hna rian ka ṭuannak ah hin mu. Asinain an thinlung chung a hnulei tein khin a rak kan rem lo tuk ning khi ka hmuh te deuh kei cu. Mah ca cun Kawlram i ka um te deuh hnu ah hin Kawl an thinlung put kha ka hmuh te deuh i a myo ba ta ta tana an rak timi kha bak kha dirpi an rak timhmi kha a fiang tuk in ka hmuh te deuh. Mah ca cun a hlan lio i ka thinlung put ah atu kei cu phundang ruah lo in Hakha i tanghra ka rak kai lio hin hni ka fenh duh lo. Khi ka doh hna ka ka huat ka huat tuk khi. E kan pu kan pipu hna nih an ni che bia an ti ma ati khi an rak i tuah ko cu mu. Chong sing khi hni khi ka fenh duh lo. Bongbi in ka thit. A ṭha ka ti ah kha ka thinlung put khi mu ka kha si. Cucu kanmah nak i miphun dang a ṭha deuh le a thiam deuh le a hngal deuh in kan va panh hna le kan va uar tukmi hna khi khakha sal lungput taktak si. Tahchunhnak ah buai sinah an kheng kan va ṭawlpiak hna maw, an um kheng kan va ṭawlpiak hna maw, rian kan va ṭuanpiak mi hna nakin kha bantuk lungput kha sal lungput bak si. Kan miphun kha miphun dang nak niam deuh ah kan chiahmi si. Kan value kha kan value kanmah kan value kha mu kan value kha cucaah cun uh, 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 Emerson timi pa scholar pa nih a chimmi pakhat te cu uh, zei ti lai uh, mah le mah mah le mah a yah ta mu mah le mah ti thi sining kan sining te aa theimi biatak te a dir ngammi minung hna khi tu ye kong mu an si ti cu cucaah cun kannih zong kha kanmah tein kan dir kho ve kanmah tein kan tuah khawh ve timi mu mah thinlung put kha ngeih cio i hmun khat te a rin kan ṭuan cu kan thazaang ṭhawng tuk lai cu. Cucaah cun kha bantuk sal lungput in zeitik hmanh ah rian kan ṭuan tikah teinak kan hmu bal lo cu. Mi kuttang kan um peng lai. Mah cucun kannih cu kan pupa chan in mi kuttang um kha kan rak duh lo i kanmah te khuakhan lairelnak zeitluk dah a fah mu? Pakhat te ka vun chim ṭhan tuah lai. Atu tahchunhnak ah khan kan innchung khukhar i kan khuasak tintunak ah khin Zei he dah aa lawh ti cun Kawlpa maw Kawlnu nih a rak lut le kan theih hngalh lomi miphun pi nih khin a rak lut i hei Siavan Pu Mun atu zanlei cu facang kha pong hnih na chuan lai aw cu bantuk meh cu na chuan lai aw tiah a rak kan chimhmi kha kan innchung khukha lila i a kan chimhmi khi kan duh lomi cu si cu kanmah tein kan khua kan khang lai kanmah te lai kan rel lai kan timi si cu. Cucaah cun kha bantuk i elaw kan timi kha cu sal lungput taktak bak si ma kha kha. Cucaah cun nihin ni Laimi tampi Ni ni ting li hrawng kan vum va ti u sih. Kan lungfim seh tiah ka duh kei cu. Aho paoh kan lungfim seh tiah ka duh. Nu kan siah, pa kan siah, ngakchia kan si, upa kan siah, kum upa kan siah, kan lungfim seh. Hmunkhat te ah ṭhong tein dir u sih. I cuka zawn te ah cun vun pial ta ka duhmi pakhat te cu atu Yakhain khi ka umnak rian ka rak ṭuannak si tikah ka hmuhmi mu zeitluk in dah Kawl paw an doh hna i zeitluk in dah amah Yakhain state chungah khan Kawl pawl ralkap pawl zong kha zeitluk in dah an cawlcangh khawh hnga lo timi an tuaktan ning le an rianṭuan ning kan chimh hmanh hna lai. Ngakchia thlu lo, upa thlu lo vialte an si. Voikhat cu ka zung pawng i chuak a cangmi kha cu ka chim rih lo. Atu Sittwe khin tlawmpal kan kalnak a khua min te ka philh ah atu ka mah Sukhua Sukhua tia hrawnghrang kha si lai. Maka khin baza ummi zingka suimilam pakua ah palek pa palek pa bo khat ma si bo hnih dik kha pa kha mah ze a kalnak kha a tapeh pawng cu an um ko cu. Mah ze a kalnak i daw e ti an cawh pawhnak ah khan e e an si zong thei hlah an si lo zong thei hlah namte an sawh le an thah ko cu. An thah le ralkap an ra palek an ra le aho nih dah thah tiah an hal hna le aho hmanh nih an chim lo. Cun ralkap zong nih khin ziah na pawngkam ah ummi si ko lo maw? Ziah na theih lo ti zong an ti ngam hna lo. Aho nih dah thah na si? Mati u li, mati u li, mati u li an ti ko. Cutluk in cu an i dirkamh ka chim duhmi cu mu. Makha ralkap dong nih an ti ngam hna lo. Cutluk khi si. Ma cucun atu Ceuhtaw ah khan Phayaci timi an nei. Kha Phayaci kha Kawl siangpahrang pa nih Kawl siangpahrang nih a rak kan fial piak an ti le an thinhung tukmi atu Mandalay i Phayaci an timi khi si ti si. I cu hmai ah cun dawr um cu rawl dawr pawl kha atu kamah Palewa lei kalnak lam he khan lam lei kha si. Cuka ah cun ralkap pa kha rawl ka ei lai tiah va kal cu. Rawl ka ei va lai va ti le dawr ngeitu nu kha nutung cu mu a kum upal tuk lomi kum 50 hrawnghrang va si lai cu. Bata na sa ma le a va ti le ralkap pa nih khan Yakhain Yakhain ta na sa e e e e ta na sa chin le a va ti cu. A va ti le mah tal nu nih cu zeitindah mah dawr ngeitu nih zeitindah leh ti se cun e e ta sa chin ho tong po tua te lai a ti ko cu. Atu kan nih Laimi khi cu bantuk i a dir ngammi khi kan um hnga maw ka ti. Ti. Cutluk cu an si nih cu mu. Cucaah cun zeitluk in dah an an lungput kha mu an lungput kha kan lungput hi si cu. Atu kannih cu kan lungput kha pakhat pa maw pakhat nu maw tlawmpal a ṭha deuh hei ti bantuk kan hmuh si ahcun miphun dang si mah le khan he kan va ti hna cu nizan ti ni thawngpang ka theimi chinchap kha cu Min Aung Hlaing kut tang ah khan a va kunmi zong an um ti si cu. Khakha sal lungput bak si cu ka paw khe. Kanmah le kanmah tein surrender vai tuah mu. Cucaah cun nihin ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a kan zohmi zong hi kan kan video neh hnu a zoh ṭhan dingmi zong nangmah le keimah kha kan biapi bak cu. Kan thinlung put kha kan umnak cio in Kawlram a ummi kan si pek, ramdang ummi kan si pek, kan umnak hmun tein kan tuah khawhmi te kha atu hi ti bantuk in bia chimh hore zong si ah kan phaisa chawva te zong si ah kan thazaang te zong si ah kha bantuk thinlung put kan kan ram caah kan khua caah kan miphun caah timi thinlung put te kha atu tahchun ah ramdang ummi zong khi u le nau he aa ṭhen lomi lawngte kan si. Kan khua kan ram ah kan u kan nau ruachan cingla an um rih. Anmah ca tiang zong kha khua ruah chih hau. Ai kei cu ramdang kum cang ko an nih kan kan Lairam ah cu hum an um ti lo ti kha phung si lo. Lairam kan zam tak lai lo timi khi tak te cu Lairam cu kan ram cu kanmah hi kan si cu kanmah hi hi kanmah hi kan si cu. Mah caah cun kha bantuk lungthin miphun dang nakin niam deuh kan si, miphun dang nakin a tlawm deuh kan si, miphun hmete kan si timi kha miphun hmete zong kan si nai sai lo. Nizan ti ni ah biadang pi ah ka vun kal ta tuah lai. Ka Khrihfabu ah ka chimmi pakhat cu mi kan tlawm tuk timi te hi kan chim lo ah a ṭha rua tiah ka ti ka ti hna. Zei ruangah zeitluk in kan tlawm zong ah khan kan thinlung put hi ko si cu. Keimah pakhat in ka um lio ka um zongah ka thinlung put kha si. Cucaah cun ni ni chan ah miphun hmete kan si kan nih cu kan thazaang der ti hlah usih. Kan hmete nai sai lo timi ti kha vun chim ka duh. Ma cu a pahnihnak ah atu pu mun tunai vun chim lio ka thinlung chuak ngai ṭhanmi cu atu AA le Kachin pawl kha mu Kachin pawl khi Kachin ram zong hi sau tampi cu sau cu ka um bal lo natein ka va tlung kal pah ve lengmang i kan kan hawi le te zong an um. Cu i ka hmuhmi cu atu AA khi zei ruangah dah hi tluk an ṭhawn ti si ahcun annih cu mino kip bak hi an khua an ram ah khan um lo. Atu keimah Jakheng ram i ring ka ṭuan lio zong si ko. Zei si ti cu mino tete khi Rangoon ah an kal ti kha an ti hna an nu le pa nih. Anih mah kha kha Rangoon ah an va kal lo. Nu a si pek pa a si pek. Rangoon ah an kal ti tiang khan an chim. Khuika dah an va kal ti si ahcun atu Kachin sinah khan meithal kah dawkaw an va cawn dih cu. An rak kir ṭhan le khapo kha yakuai ocho yi hmu silole yua ocho yi hmu hna kha an ṭuan. Nupi va hna an nei. Khuate ah khan an um. An um le ukaṭha hna an ṭuan. An ṭuan tikah kha ukaṭha pa kha e he aa pehtlaihmi si. A si cang cu. Ralkap pawl an rat tikah khin kha bantuk khi information an na pe le ralkap kha tam tuk an thah hna. Keimah ka mit hmuh bak zong a mu. Kha bantuk in khin ti hna cu kannih cu kha kan si lo cu kannih Laimi cu a bik in mu kan ṭih fawn hna cu. Cucaah cun kha bantuk thinlung put khi uh, nihin ni caan ah hin ngei u selaw atu kanmah Hakha zong ah khin siseh atu kan Chin pine kan Chin ram kan Chin len hrimhrim ah khin ralkap khi duh tawk in duh paoh in an tlong em an tlon len ngam ka zum lo. Atu Yakheng ram ah khin ralkap khi duh tawk in an tlong len ngam lo hrimhrim. Ma cucun atu ka Chin ram khi Kan hawipa kan ngun ṭhan pa Tu Aung San timi pa te hi um i mah hi kan ko ngai i dang zong cu tampi an um ko nain voikhat cu ka rak thei bal lo pa lawng si tiah ka ruah. Anih khi meithal kah khi aho paoh mino pawl cu an thimter hna. Le voikhat cu a darling nu kha ziah na darling nu hi cu ka lei cu kal ka ti le sia Tanapi tua tintan tintan tua te dali ka ti cu. Ziah ka ti la. A mo bu le kan ကျွန်တော်တို့ KIA ကအကုန်လုံးဆရာလုတ်တိုက်ရမှာလေလူတဲ့ချင်းအကုန်လုံးတွားရတာလေခေါ်ရတာလေတီကောင် cucu si thinlung put kha aho paoh hmailei ah ti an ruah i ka khua ka ram ca ka kilven ve lai timi thinlung put in nu he pa he meithal ka an cong vial an thiam vial ti awk kha si. Sanate kannih cu kannih cu khakha kan duh lo i atu ana ting hnu ti ramkhel in kan chim cu ana ting hnu bak in khin Malaysia tli hna kan um cu khawh cun Mizoram lei tli hna kan um cu ti kan va tli kong kha a ṭha tuk ko kan va kal zong kha sinatein kha kan va kalnak hmunhma zong in khan Ka hawi ka kom caah, ka miphun caah ka hawi ka kom cu hmai ah an kal, meitha an tlaih, an nunnak an thamh. Ka phaisa ringkit fanghra te ta thamh ve tuah ning, dollar fanghra te ta thamh ve ning timi thinlung pung kan nei bak lo cu kannih cu. Khakha a poi tukmi si. Cucaah cun nihin ni aho paoh nih pakhat le pakhat kha bantuk tete kha i chimhchawnh hna usih. Kan khua kan ram ca si. Pakhat le pakhat khoi minung panga kan cu koi kha fanghra vun thawh tuah fanghra vun thawh tuah hi 50 kha iti hi thazaang chuah ve usih ti ding si cu. Nati kannih cu kan tuahmi hmanh cu kanmah le kanmah kha ti kan i khawmhmi hmanh kha cheukhat cu balo balo ah kan hman ṭhan hoi cu mu. Cucaah cun nihin ni caan ah kan lungfim hram tuah seh. Kan kan thazaang kha aa ṭhek tuk. Aa ṭhek tuk. Nihin ni caan ah uh, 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 khi hriam kan tlaimi khi hmun khat te ah khan thazaang ṭhawnter tuah usih. Atu tahchunhnak ah khin CNA ah khin ti atu Mara siseh Senthang siseh atu Hakha CDF ba CDF CDF khi dang vum pial ta tuah ning a hau lo tiah ka rak timi si. Ana a ting bak i chuahpi mi khi atu Min Ko Naing te pawl i an idea si cu khi khi cu khawh cun kanmah CDF ti bantuk hna khi NAD pawl kanmah upa pawl atu Salang Lian Lui te pawl an idea rak si cu Isaac Khen te pawl fiang bak in chim a hau ka pawl kha Khakha tahchunhnak ah kan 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 Chinmi caah cun ralkap pakhat te kan neihmi CNA ah khan fon dih tuah u selaw kan thazang kha rak ṭhawnter tuah u selaw nihin ni ah cu a kan ṭih tuk la ralkap nih. Atu cu ralkap lei he uh, ummi bang kanmah lei le ummi bang tiah na pheh chun phun in ummi kha kan tam tuk cu kanmah le kan um kheng kawlmi kha mah ti kha kan thazang kha aa ṭhek vial. Atu ka chin hna cu hmun khat bang an thazang um cu yakheng hna kan chim lengmang mi hna khi an thazang kha pakhat bak um cu. Cucaah cun kan thazang kha kha bantuk pakhat kan umter hau. Kannih cu khatalei in Hakha lei zong Hakha CDF kan thawh, Senthang CDF zong va thawh, Lautu zong ah va thawh, Zophei zong ah va thawh, CNA CNF zong va thawh, CB zong va thawh tiin khin kan thazang kha aa ṭhek dih tikah khan kan thazang a ṭhawng kho lo. Phaisa lei zong kan ṭhawng kho lo, kan milu lei zong kan thong, kan ralkap zong kan thong kho lo cu mu. Kan thazang kan hriamnam lei zong kha. Cucaah cun nihin ni caan ah hin hmunkhat te ah a bik in kan zapi nih atu lawlaw se ah hin kan zapi te kan i fonh khawh lo hmanh ah Hakha Thantlang ta hi cu Hakha myo ne Thantlang Thantlang peng chung ti Hakha peng chung ummi hi te bak hi cu hmunkhat te bak i fonh ha. Atu Hakha CDF zong kha mah te um lo bak in hmunkhat te ah CNA ah um ko usih tahchunhnak mu. Senthang zong kha CDF Senthang CDF an timi zong khi CNA um ko usih, Zophei zong um ko usih, Lautu zong um ko usih mu. Tahchunhnak mu Thantlang CDF zong kha um ko usih. Khaka hmunkhat te ah um selaw mah hmunkhat te bak ah kan chuah ahcun kan thazang khi a ṭhawng deuh hrimhrim ko lai. Mah cu kan lo hma zong kal deuh hrimhrim ko lai. Kan kilven ning khi a dang hrimhrim lai. Mah te kha ka thinlung ah a rak chuak. Cucaah cun nihin ni Laimi tampi ka dang hmun dang tete ah ummi kan um. Tahchunhnak ah US ram hi vun chim tuah ning. US ram i a phanmi Laimi vialte hi atu kanmah bantuk in sianginn in a rak rami ti dah lo paohpaoh cu sianginn in a rami hmanh cu ai sailam shomi lawngte kan si ko cu. Tahchunhnak maw ai sailam shomi an tampi cu. I Malaysia in a rak rami deuh le Delhi mu India le a rami refugee kan timi ralzam in a rami kan si cu. Mah ca cun kei cu ramkhel he kaa peh kaa pehtlaih lo, kan i seng lo timi thinlung put ruahnak kha kan ngeih lo awk si tiah ka ruah. Kan ratnak hmunhma kha ramkhel in a rami kan si cu. Kan khua kan ram ah ralkap nih a kan hrem ko, ralkap nih kan vailam tung a kan phuihpiak, kan biakinn a kan hrawhpiak, kan pastor pa a kan thahpiak, ka nu a ka thahpiak, ka pa a ka thahpiak, ka upa a ka velhpiak, keimah a ka tlaihhem cuti a kan ti ti in khin ramkhel ruangah a rami kan si cu. Mah ca cun nihin ni US ram kan phan i a kei cu mi piangthar ka si i kei cu zumtu ka si i hi pawl cu kaa tel ding si lo ti hna kan ti. Jesuh Khrih hmanh khi politic ah aa tel cu. Caesar chaw kha Caesar pe u law si lo ma? Pathian chaw kha Pathian pe u ti cu. Cucaah cun chim duhmi cu nihin ni hika ummi vialte zong politic hi aho paoh he hin kan i pat te cu. Kan chuah bak in atu Aristotle scholar pa nih a rak chimmi kha aho paoh minung hi kan chuah le cangka in hin politic in a chuakmi lawngte kan si ti si. Mah caah cun nihin ni chan ah hin kanmah le kan si khawh tawk ning te kha kan khua kan ram caah khan thazaang chuah ve ding, kan khua kan ram caah biatak te bak in khua ruah i hmunkhat te bak ah kan thazaang kha kan dirter kha a biapi tukmi si timi te kha vun chimh ka duhmi si. Cucaah cun nihin ni Kawlram lei ummi kanmah Laimi, Chinmi kan si ah, ramdang ummi kan si ah, kan umnak hmun cio paoh in ralkap hi kan doh hau. A ruang cu kan inn chung tiang a kan luh hnawhmi, mu kan inn kan lo a kan hrawhmi, mah kha daite kan um lai le thlacam thlacamnak in kan i bawmh ko hna timi menmen kha a dik lo. Kan kutke zong in kan zuannak um ve lai i kan ngaihchiat chawva zong in kan zuannak um ve lai. Kan thazang zong kan zuannak um ve lai. Kan si khawh cio-nak in khan doh kha hau. Atu UNHCR i situ i rian rian kan ṭuannak ah UNHCR i ka hawipa pakhat Salai Ze Kyaw Naing kan ti i Matupi lei si. Cu pa ha cu ro ah ro do ah ro kan ei. Ro kan ei le thongkhat ca le zanga ca zeihme si cu Buchu Aung San a zuk tein kha a chuah kar hrawng te kha si. Le mah phaisa te kha mah phaisa te kha dawr ngeitu nu nih khan phaisa ka pekmi chung kha a rak ka an cu a rak ka khirhmi mu. Tahchunhnak ah thongli man si selaw thong nga ca ka pek la thong khat a ka an ṭhan mi te kha mah kha mah te kha Bu Chong San zuk te kha khati a cuangmi thongkhat ca kha ahohmanh nih kan kan i chiah dih hna cu a tam rih lo tikah khin ti a thar an chuah rihmi si tiah khin mah kha kha a ka khirh ṭhan le ah ziah na duh lo maw mah hihi khoi keimah rak ka pe ka ti le mah kha kha ka san le a timi cu zei ti show de sia ma chai u a ti ko ziah ka ti le kawl paw hrimhrim ka rem hna lo ti ko Chim duhmi cu kha zong kha a thinlung put ka hmuhmi cu zeitluk in dah Kawl kha an rak doh timi mu ka chim duhmi cu. Le cucaah cun nihin ni chan ah kanmah le kan hmunhma cio kan si khawh ning cio tein khin kan khua kan ram caah tiah kan khua kan ram i ahohmanh nih a kan dohpiak lai lo. Ahohmanh nih a kan kilven piak lai lo. Hlanlio kan pupa hna nih ṭha tein hika hmun hika hmun hi kanmah kan umnak hmunhma tiah ṭha te an kilvenmi khi nihin ni thangthar mino hna zong nih hin siseh nihin ni Laimi vialte nih hin kan kilven ding si. Phungthluk bia chung i nan pupa hna nih zei kan ti lai cu an rak bunhmi ramri lung kha rak ṭhial hlah u ti. Chim duhmi cu kan pupa hna nih an rak dirhmi ramri lung an ruah ning an kan khua kan ram an rak kilven ning, an lung a rak rual ning, hmunkhat te ah an rak ṭanṭi ning, inn le lo an rak sak hmanh ah pakhat le pakhat an rak i bawm. Cu bantuk in an thazaang an rak chuah i khua an rak sak bantuk in khan nihin ni caan zong ah khan kha bantuk lungput tein khan hmunkhat te bak ah kan thazaang chuah ṭi hna usih timi te kha kan nun ah rak chuak le cu te cu siseh law tampi lawmhnak ka ngei.